see surma. Me jätame ühe ellu ja siis jookseme ringi vaatame, mis siin teha saab. Ja siis teeme muud võivi ei tule kui... Turra see mäng pani kinni! Keegi. Rainer, su wood on PC ikka, üllatab mind ka, noh. Tule, see üllatab mind ka ikka veel, noh. Kuigi mul on juba see 2 või 3 aastat, tere. Ei tea. Ma leidsin relva kellegi vaja, noh. Jaa, mul on kindlasti vaja. Jaa, mul on vaja. Kus sa oled? Rainer, ei, sul ei ole vaja. Käi putsi, mul pole mitte midagi. No okei, võta. No mul pole ka midagi. Kus te olete? Ma olen mingi auto juures, noh. No ma olen kauta juures. Ma olin rekka juures korra. Raine, sa võid rena võtta. Kus te olete? Ma ei tea. Maksimast täitu sul on. Kus see relv on nüüd? See võeti ära. Turra, kuradi sita rätad reis putsi, kas te ei saa aru, et mulle relv on. Raine, oota, tule, ma annan tagasi sul sõna. Mul on endal ka vajamused kuulge otsa. Kus see on nüüd? Võtta siit panna. Ah, mu pole kuuli nii et. Ma sain just, mul on kuulid olemas. Ah, hui. Ma proovin minna võtta see elu kasti jälle. Ah, ei ole ka raisk. Ah, paras. Oota, ma... Ah, jõu, ma leidsin selle... Ah, ma leidsin selle karbi, mis peab siin üles kama vaata. Teeki siit alt uks lahti. Võtta, ma tulen kohale. Käbe! Jaa, juba olen siin. Väga hea, oota. Tavaidu. Jällegi on... See tuleb koos karbiga, näh. No seda ongi vaja, ju. Ei ole või? Ai, kurat, oota. On ikka. See on kui üles see, jah. Ja seda peab siia panema. Või ei, ootame sisse. Ah, kurat, see läheb teisele poole, see läheb teisele poole. Tõra kohe, võtsime siia tõis. See läheb siia. Ah, jah, siin on ka vaja. Või kui see, oota. Ma olen maha. Vaata, pane siin, väga. Aa, juba. Vist tuleb next level või? Jaa. No, jaa, tuleb. Mingi teine... Aa, jaa, teine maht tuleb. Pärame minema. See on vana tädi. Ma olin ka valmis juba, noh. Kompassi saab see tähega. Mihuja Molotovid kohe laivis. Mida see on laivis? Molotovid. Ja siin on mingi 2 kasti kuuliga või. Oh, nice, oota mind ka. Ah, kuule... Nii kui nii, see hakkab uuesti. Ma võtsin kõik ära. 8 sekundit aega, siis hakkab uuesti ja sul need asjad kaovad. Aa jah, pole mõtet veel kogu. Panin maja põlema. Ma vaatan selle koha üle. Aga siin peab niimoodi olema just, siin peab midagi tegema. Mida sa teed? Seda Raino. Aa, kuuleta, siin on first aid kit ka. Aa, okei, nüüd on kõik, oota. Okei, nii. Noh, tavai, ootage. Ma ei osa, aga... Oh, see põleb ikka veel, jah! Rainer, mida sa korvad? Miks see põlema jäi? Okei, ma sain... Noh... See on surma? Ei, mitte veel. Okei, väga hea. Okei, kustus ära. Ma sain snaipiga taas. Ma võtsin siit elusi. Jou, miks meil generaator põleb? Ära küsi, me viskasin siia monotoonena. Rainer küll noh. Kelvin. Mida fucki, mul jooksid kokku, aah! Sama. Mul jooksid ka. Mida fucki? Mida? Kutsi. Kus sa nägid?
Ma ka aru ei saanud. Näita mulle ka. Tahaks ka näha, pole nii ammu näinud. Mida? Putsi. Nii ammu, kui üldse. Ei no, ma olen näinud küll, aga... Oh, siin on mingi lukk. Rainer, su ema ei loe. Aa, oi, siis küll jah, siis küll jah. Ma ei saa aru, mida teete seal, aga mul on 71 kill. Aa, oi, sa oli inimene. Okei, ma märkasin ellu nüüd. Mul on elus vähenud. See, mine sinna vaata, sitamaja seal on. Kui sitamaja? Aa, ei, oota, ma tean, üleval on. Üleval ja teisel korrusel sitamaja seal on. Jah. Molotovi tahaks. Ma võtsin su haamri, ma lähen tapan selle värdi ära. Ta või. Mis asja, ma lõigun ennast. Mida on? Jaa, nüüd ma teibin ennast, okei. Aga jah, sulle ennast. Oh, ära räägi talle midagi, türa ma ei taha, et mul mäng läägima hakkaks sinna. Okei. Türa, ole vait, jobu! Mul ei ole äkki nii võimekas arvuti kui kurat. Kegi. Võiks nagu teistegi ka arvestada. Jah. Mul selle relvaga pole mitte midagi teha, ma nagu nii kuule ei leia, ma tahaks mingit normaalselt relvana. Ma peaksin küll välja... Türa järmine jobuna! Palun! Tasa! Türa, mul hakkab arvuti läägem, kui te räägid. Oota, aga mis see generaator siin teeb? Ma arvan, et sa pead selle... Türa, ole vait, ära räägi, noh. Mitte sina, meil. Ma arvan, et sa pead selle... Need... Bensiiniga täis panema. Siin oli sinine. Türa, ikka sa ei saa aru. Rainer, lähen nii kätte suu. Türa, ma vorst lähen ise ta laamriga alla. Ma võitsin võitme. Minise. Sinise. Aa, okei. Sorry, ma ei jõudnud kaitsta. Oh, võta vaiksemalt, kuredi mulle arvuti, kuredi läägi või pane. Oh, mis ta teeb siin? Oh, mis ta teeb? Aa, maja saab õhku lasta ju. Laseme. Mis me peame maja õhku lastma või? Laseks selle ukse õhku siin. Aa, tegelikult. Tulista siia. Oota, kohe. Ma tean, mis idee sul on. Kes maja õhkule? Aa, see ei toiminud ju. Ei juhtu midagi näis. Kuhu sa kadus? Aa, sa oled siin hoopis. Ma kuulsin küll midagi, jah. Aa, ei. Siin peab midagi kõttima. Aa, võt, juba tean, ma tean. Võp. Sa kaugama? Aa, ei, see oli trap, see on siis, kui zombid rohad otsi siia. See ei ole see. Aa, jää. Aga nüüd, kuidas me üles tagasi saame? Me ei saa tagasi üles. Nice. Kinni saab panna. Ma seda kinni ka ei saa panna. Siis on puhutab vist, et sa hakkame siin ootama. See siis jääb. Ma ei tea, mida ma üles on. Oh, tehki seal tuks kuidagi lahe. Me ei saa siit minema. Okei, tulge all lihtsalt. Ma tulen. Lõppes ära juba. Aga siin on alkoholi. Jaa. Oli. Sa oled üldse? Me oleme üleval. Ole, võta tasa, kuret, mul hakku arvuti läheke muuse. Tule niimoodi kuulutab.